Kiki Hulalea ai ike Kainalu Fraser of Halauna Mamo o Tualipa under the direction of Kumuhola Leato Savini. No na ke aku ai kana helele ya la ye ke kiu e ka wa koko e na kina malui ka ni malue ho e ho ulu mai ana o laka I kona mau ka hu o mako no mako kap ai hiki mai e kala maka hikina hiki mai e kala maka hikina ke ki e la ki hana ka urua ka hikina kala ni kukai ka velo na kala ka uile hua e hoi po wana me e ha e na wa hine no ka hakai e ka I mai ana e ka I mai ana e no hoi ka he o hana ka urua ai na ia mai ana ka puana o puka e kala maka hikina e ala ha e ala e a hei no ano kahikina Hei no ano ani ku